بعض le verbe être et le verbe avoir. نبداو مع le verbe être. Le verbe être exprime l'état, l'attitude ou l'action. معناتها le verbe être واش يشرح لنا واش يمثل الحالة تاع الإنسان، الحالة تاع أي واحد يعني شغل الصفة الحالة والسلوك والحدث. مثلا هي بالعربية être معناها أكون. je suis أنا أكون. je suis algérienne. tu es rapide. أنت سريع. أنت تكون سريعا. il est chez lui. elle est heureuse. هي فرحانة. هي تكون فرحة. nous sommes contents. نحن نكون سعداء. vous êtes debout. أنت تكون واقفا. ils sont dans le jardin. هم يكونون في الحديقة. elles sont parties. هن ذهبنا. يكونون قد ذهبنا. يا ما هكذا. c'est-à-dire être il exprime قلنا l'état, l'attitude ou l'action. نشوفوا مع le verbe avoir. le verbe avoir قلنا هو يعني عندي. بالعربية عندي. قلنا le verbe être معناتها أكون. le verbe avoir عندي. il exprime la possession. il exprime la possession معناتها الملكية. ملكية عندي. alors j'ai un ballon معناتها عندي أنا عندي كرة. tu as une poupée. أنت عندك دمية. il a un vélo. هو عنده دراجة. هكذا. il a. elle a une voiture. هي عندها دراجة. عفوا سيارة. nous avons une belle maison. نحن عندنا بيت جميل. vous avez un beau jardin. أنتما عندكما بستان جميل. ils ont des devoirs. عندهم واجبات. هم عندهم واجبات. ils ont des devoirs. elles ont beaucoup de vêtements. هن عندهن ملابس كثيرة. صافي هنا لا كنت تشوفوه بالأخضر هنا لو يبان هو la conjugaison du verbe avoir au présent de l'indicatif. يعني هنا راه مصرف في الحاضر. الآن كي نقول جي معناتها عندي. الآن عندي. ولو verbe être اللي كنت تشوفوه هنا بالأخضر كما قلنا من قبل je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. وهذوما لازم يتحفظوا خاص نسحقوهم بزاف في la conjugaison française. ils sont très importants. نشوفوا دوكا تمرين. عندنا activité écrit être ou avoir au présent de l'indicatif. Là, dans cet exercice, nous allons conjuguer le verbe être ou avoir au présent de l'indicatif. يعني في المضارع الآن. على حسب المعنى تاع الجملة. دوك نشوفوا اسكو نحطوا être ولا avoir. nous allons voir. alors هنا nous عندنا du riz pour le dîner. واش نقولوا nous sommes du riz أرز. نحن عندنا أرز للعشاء. واش نقولوا nous sommes du riz حنايا أرز ولا نقولوا nous avons du riz. أكيد راح نقولوا nous avons du riz pour le dîner. نحن عندنا أرز للعشاء. إذا هنا نكتبوا avant. nous avons. نستعملوا le verbe avoir. نشوفوا la deuxième phrase. il à la maison. واش نقولوا هو عنده إلى البيت ولا هو في البيت. واش نقولوا هو يكون في البيت. alors il est à la maison ولا il a à la maison. أكيد راح نقولوا il est à la maison. هو يكون في البيت. il est à la maison. est il est est. tu de beaux yeux. نقولوا tu es أنت تكون عندك أنت تكون عينان جميلتان ولا نقولوا أنت عندك عينان جميلتان. واش نقولوا tu es de beaux yeux
ولا tu as de beaux yeux. أكيد راح نقولوا tu as de beaux yeux. أنت عندك عينان جميلتان. Tu as de beaux yeux. نستعملوا le verbe avoir. Vous, un chien. واش نقولوا vous êtes un chien ولا نقولوا vous avez un chien. أكيد ماشي حين نهضروا مع un chien ونقولوا له vous êtes un chien. Ça sera une insulte, il faut pas l'utiliser. Alors نقولوا vous avez un chien. أنتم عندكم un chien. Voilà, vous avez un chien. Alors, elle une trousse. واش نقولوا elle a une trousse ولا elle est une trousse. هي تكون مقلمة. إنسانة هذه elle نتحدثوا على بنت. هي تكون مقلمة ولا نقولوا هي عندها مقلمة. أكيد راح نقولوا elle a une trousse. هي عندها مقلمة. Elle a une trousse. Il du pluriel جمع المذكر il toujours en retard. هم يكونون دائما متأخرون ولا هم عندهم دائما متأخرون. هكذا شغل ترجموها انتم بالعربية في بالكم أكيد راح تعرفوا واش تستعملوا être ou avoir. Alors ils sont toujours en retard ولا ils ont toujours en retard. Bien sûr راح نقولوا ils sont هم يكونون دائما متأخرون. Alors je le roi de la forêt. أسد ملك الغابة. أنا ملك الغابة. واش نقول أنا أكون ملك الغابة ولا أنا عندي ملك الغابة. alors هنا نقولوا je suis le roi de la forêt puisque عندنا je déjà راهي je suis. هنا c'est le lion le lion c'est lui le roi de la forêt. هنا tu un vieux cartable محفظة قديمة. tu واش نقول tu es un vieux cartable. أنت محفظة قديمة. أنت تكون محفظة قديمة ولا أنت عندك محفظة قديمة. أكيد راح نقولوا أنت عندك محفظة قديمة. صافي نقولوا نستعملوا le verbe avoir à la deuxième personne du singulier. نقولوا tu as un vieux cartable. tu as عندك. elle نهضروا على بنت. elle heureuse فرحة. واش نقول هي تكون فرحة ولا نقولوا هي عندها فرحة. أكيد حنقولوا هي تكون فرحة. إذن elle est heureuse. هنا باش نشوفوا الحالة تاعها كيفاش راهي. alors نحن du travail à faire. نحن واش نقولوا نحن نكون عمل نقوم به ولا نحن عندنا عمل نقوم به. أكيد راح نقولوا نحن عندنا عملا نقوم به. صافي نحطوا le verbe avoir. nous avons du travail à faire. نكملوا نشوفوا la suite de l'activité. On a une deuxième activité, la même question. Complète les phrases suivantes avec le verbe avoir ou être au présent de l'indicatif toujours. Alors on a dit la première personne du singulier je. un livre de français. كتاب تاع الفرنسية. واش نقول je suis un livre de français ولا j'ai un livre de français. نقولوا j'ai un livre de français. عندي كتاب j'ai. il un vélo très rapide. هو دراجة جد سريعة. واش نقولوا il est un vélo. هو يكون دراجة ولا هو عنده دراجة. bien sûr نقولوا هو عنده. il a un vélo très rapide. il a. le bébé pleure. il faim. راهو جوعان. هو يكون جوعان ولا هو كيما هنا faim نقولوا il a faim. ما نقولوش il est faim. ما نقولوش هو يكون جوعان. نقولوا هو il a faim. ما نقولوش il est faim. alors les enfants contents. الأطفال سعداء. الأطفال يكونون سعداء ولا الأطفال عندهم سعداء. أكيد حنقولوا الأطفال les enfants sont contents. وهنا علاش حطيت sont parce que les enfants نقدر نعوضها بالضمير il avec s. كي شغل راني نقول ils sont contents. tu soif. واش نقولوا tu as soif ولا tu es soif.
نقولوا tu as soif كيما هنا قلنا il a faim هو جوعان هنا نقولوا tu as soif ما نقولوش tu es soif alors هنا هو عطشان أنت عطشان voilà tu as soif nous cours de géographie nous واش نقولوا nous sommes حنايا درس نحن درس ولا نحن عندنا درس نقولوا nous نستعملوا le verbe avoir ونقولوا نحن عندنا درس alors nous avons cours de géographie vous malade واش نقولوا vous avez malade ولا vous êtes malade قلنا le verbe être يبين لنا الحالة alors vous êtes malade il du pluriel le même cartable هم جمع الذكور هم واش نقولوا هم عندهم نفس المحفظة ولا هم يكونون نفس المحفظة bien sûr نقولوا هم عندهم ils ont le même cartable ils ont le même cartable